Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni na zawn, ngwi pyaw la ai Karai Kasang hpan da ai laban nhtoi shani hta, n ging n dan ai rai tim, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na matu, ahkaw ahkang jaw ya ai, anhte tsawra ai hpung wai sara kaba hte, ndai MIKBC hpung masha ni yawng hkra hte hpe nau na grai chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu ai law. Dai ni, mungga na ga baw hpe gaw, shada da tsawra nga ga, nga na jaw da ai. Ndai shada da tsawra nga ga ngu ga baw hpe nanhte na shaloi gaw, ndai ga si gaw yawng a na matu gaw nnan n re i, ya na prat hkum gaw old school nga baw, moi moi kaw na, kaji shaloi kaw na, anhte yawng hkra hte na ga sai ga si a re. Ndai gaw, dai ni nawku shanglawm daw ni yawng ngu na ram gaw, kaji shaloi ga ai hkrai ni re. Sunday school hkan, sarama ni mung grai tsun sai, shada da tsawra na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng awng dik ai, anhte a na, Hkristan ni a na matu Karai Kasang ra sharawng awng dik htum ai arawn alai ngu ai mung, tsawra ai re ngu hpe anhte galoi tim na ga sai. Rai tim, dai ni anhte kaja sha i, genuine love i, kaja sha tengman ai tsawra myit hte, shada da lu tsawra sai kun, ngu ai ga san anhte hkum anhte bai san ra sai re. Dai ni anhte sa nga taw ndai American mungdan ngu ai gaw i, ndai sinna mungdan hte American mungdan gaw hpa baw tsun ai ta nga gaw, dai hpaji ninghkring ni gaw hpa baw tsun da, a home of individualistic nga rai nga. Hpa baw hpe tsun da nga, ndai individualistic ngu ai tinang a matu, tinang a galu kaba lam, tinang a tingren myit dai hpe sha madung tawn ai ni a na, nta ngu gaw hpang ai shara ngu tsun mayu ga re. Dai zawn re lapran hta, ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, Karai Kasang a kashu sha ni, sa nga taw asak hkrung hkawm sa taw nga ai ten re. Individualistic hpe yu ai shaloi gaw, na yang gaw, nkau mi na matu gaw grai madat pyaw na zawn re. Tinang hkum tinang sha a kaw ra ai kadai hpe, no need to rely on other, nga na i, kaga ni hpe n a kaw ra ai, tinang hkum tinang sha a kaw ra ai, ngu na grai hkrak na zawn rai tim, dai gaw, shanhte ndai hpaji ninghkring ni nan gara hku definition hpaw da ai, lachyum hpaw da ai ta nga jang, the habit of or principle of being independent and self-reliant. Dai du hkra gaw grai madat pyaw ai. Independent byin ai, nang lut lat ai, self-reliant, na hkum nang sha a kaw ai, kaga ni hpe n a kaw nga na tsun da ai. Dai gaw hpa baw bai matut tsun da ai ta nga jang, individualism is a belief system that focuses on the person's development and well-being rather than the community or collaborative development. Individualistic, tinang hkum tinang nau a kaw wa jang hpa baw byin wa ai ta nga jang, masha hte bungli n chye galaw sai, masha hpawng a na matu kaja ai lam, galu kaba lam hpe n chye sawn sai. Tinang ga galu kaba lam, ngai, ngai, gara kaw tim ngai, ngai ngu ai sha myit rawng wa ai ten hta, hpa baw byin wa ai ta, Karai Kasang anhte hpe ra sharawng awng ai tsawra myit ngu ai mat wa ai. Dai re ai majaw gaw, shi na hpang jahtum reserve mahtai hku na gaw, individualistic hpe grai strong byin ai, grai na focus tawn ai ni gaw, hpang jahtum hta e hpa baw chye byin wa ai ta nga jang gaw, shanhte kaw gaw negative emotion ngu ai, masha tinang hpe kaja ai hku tsun di, kaja ai hku n chye hkap la wa ai, negative emotion ni rawng wa ai, ngut ai hpang e social issue ngu ai manang ni hte kanawn mazum ai lam hta mung n byin wa ai, manang ni hpe n chye na wa ai, ngai na matu sha, ngai asin pyi yang rai sai, hpa tim ngai sha, example i, ga shadawn, shat lu sha sha ai shaloi hta mi, ngai ra ai gaw, ngai hkrai ngai bang la na, nga mi ni lu sha ai kun, n lu sha ai kun, n chye sai, nga baw byin wa ai. Hpa galaw tim, mawdaw ka mi jawn jawn, ngai asin pyi jang rai sai, nga mai ni gaw ra ai hku dung mu ga, nga baw byin wa ai, dan re social issue ni byin wa ai da. Ngut ai hpang hpa baw byin wa ai ta na, nang hkrai nang han nau nga ai masha ni hte kanawn mazum ai lam n nga ai byin wa ai re ai majaw, nang masha ni kaw na karum shingtau ai lam ra wa ai ten hta, nang hpe karum na lam, karum ya na masha n nga wa ai, helplessness ngu ai, karum na masha n nga wa ai. Ngut ai hpang hpa baw byin wa ta, dai hpang e hpa baw bai chye byin wa ta, depression ngu ai, anhte myit hkrat ai, hpa tim tinang hkum tinang yawn na n kaja ai chyu sha myit sawn wa ai, i hpa hpe tim, ngai gaw dai mung n byin nga ai, wora mung n byin nga ai, ngu ai self esteem ni anhte law byin wa i, hpa hpe tim tinang hkum tinang myit n dik ai sha, n kaja ai lam hpe chyu sha nau sawn na, depression ni chye shang wa na, hpang jahtum hkaw hpa baw ta nga, suicide ngu ai, tinang hkum tinang sat si na matu pyi byin wa ai da, dai gaw hpa baw ta nga ta, individualistic nau byin ai ni na, hpang jahtum mai byin ai result i ndai ni rai nga ai da. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, ndai individualistic hpe grai jang ni lang ai maigan masha ni lapran kaw nga taw nga tim, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, tsawra myit ngu ai Karai Kasang ra sharawng awng ai arawn alai ni hpe gaw anhte n mai malap ai. Dai hpe anhte galoi tim hkan sa ra ai. Hpa na nga jang, ndai tsawra myit ngu gaw anhte optional n re, galaw yang mai ai, tsawra yang mai ai, n tsawra tim mai ai nga baw n re. Yesu Hkristu nan anhte ni hpe jaw da ai tara ningnan i, dai re ai majaw, tara ngu ai gaw hkan nan hkan sa ra ai. Galaw yang tim mai, n galaw yang tim mai nga baw n re. Yesu hpang hkan ai, Yesu a sape ni re jang gaw, anhte hkan nang hkan sa ra ai re. Dai hpe anhte shada da, gara hku tsawra nga na, ra na nga hpe gaw, anhte kaja dik ai, anhte a na example gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu ndai mungkan ga hta yu hkrat ai shaloi, shi gaw, shi kaja, shi ntsa ai kaja ai ni a ntsa matu sha si hkam ya, wudang ntsa jen hkam na si hkam ya dai n re. Shi hpe jahpoi ai, asawng ai, mayen mahtwi ai, n kaja ai ni yawng mayawng a matu shi gaw wudang ntsa hta jen hkam na, shi a tsawra myit hpe madun mat sai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte shi hpe kamsham ai, shi hpang hkan ai sape ni re jang gaw, Yesu Hkristu hpe yu na, anhte asak hkrung hkawm sa chye ra ai. Dai ni anhte ndai shada da tsawra nga ga ngu ai ga baw kaba hta ngai ga baw kaji masum hku na tsun maw mayu ai. Grai chyawm ai law ai i, shada da tsawra na matu gaw facts ni gaw grai law ai, rai tim, ga baw masum hpe sha ngai madung tawn na tsun mat na re. Ga baw kaji langai gaw hpa baw rai ta nga gaw, shada tsawra ai lam gaw Hkristu hpang hkan ai ngu ai arawn alai re. Anhte Hkristu hpang hkan ai disciple of Christ, i follower of Christ ni re jang gaw, hpa baw ta nga jang, anhte gaw shada da tsaw nan tsawra chye ra ai da. Anhte shinggyim a tsawra myit re yang gaw conditional ngu ai. Anhte ntsa kaja jang, kaja na, n kaja jang, n kaja hku sha bai respond galaw na ngu hku na gaw, dai gaw anhte shinggyim masha ni a tsawra myit re. Rai tim, Yesu Hkristu anhte hpe madun mat ai tsawra myit re yang gaw, hpa baw rai ta nga jang, unconditional love ngu ai. Nang kaja na tsawra ai n re, nang kaja tim, n kaja tim, tsawra na hta re nga baw rai nga ai. I ndai Yesu Hkristu anhte a matu si hkam ai dai bungli hpe galaw ya sai zawn, dai ni anhte gaw shada da tsawra na matu, tinang a makau grup yin hta nga ai masha hpe anhte gara hku daw jau ngut sada, anhte makau grup yin kaw nga ai masha hte anhte gara hku kanawn mazum nga ai ta nga gaw, anhte a tsawra myit hpe madun taw nga ai re. Anhte na arawn alai ni gaw, anhte na makam masham hpe ma madun taw nga ai re. Dai ni anhte gaw Hkristu a tsawra, Hkristu a sape ni re yang gaw, anhte kaga tsun tsan la ai masha ni hpe tsawra ai hkum tsun, makau grup yin kaw nga ai masha ni hpe sha pyi, anhte gara hku madun ngut sai re ta nga, anhte hkum anhte bai san ra sai i, malawng gaw ngai kaw na hkawt le, ngai ntsa kaja jang, ngai bai kaja na, n kaja jang gaw, n kaja nga gaw, dai gaw shinggyim myit re majaw, dai baw myit gaw kadai kaw tim rawng na re. Rai tim, dai gaw hpa baw re ta, anhte Hkristu hpang hkan sai ni re jang gaw, dai ni hpe anhte koi yan kaw na masha ni anhte hpe tsawra tim, n tsawra tim, anhte arawn alai ni hpe garai galai shai nna, Yesu a tsawra myit, Karai Kasang a tsawra myit hte shada da kanawn mazum ra ai re da. Anhte 1 Yawhan daw kaba 3 daw kaji 10 gaw hpa baw tsun da ai da da. Dai lam hte hte Karai Kasang a kashu kasha ni hte nat a kashu kasha ni gaw dan gin hkra pru ai da. Kadai rai timung, dinghpring ai amu n galaw ai hte, shi a kahpu kanau hpe n tsawra ai wa gaw, Karai Kasang kaw nna rai nga ai n rai da. Anhte dinghpring ai lam, n nga jang, shani shagu sak hkrung hkawm sa ai lam hta dinghpring ai lam n nga jang, anhte a arawn alai ni n galai shai shi jang, dinghpring ai ngu grai nan sung ai i lachyum, dinghpring ai ngu ga si langai sha rai tim, dinghpring ai hpe atsawm bai anhte hkaja yu yang gaw, shi a lachyum gaw grai sung ai rai nga ai. Dinghpring ai lam hta n kaja ai, sakse n hkam ai tim dai dinghpring ai rai, Hkristu a tsawra de myit madun ai mung dinghpring ai rai, masha ni ntsa hkam sharang ya ai, shagrit shanyem ai myit ni, dai ni yawng hkra dai gaw, anhte a dinghpring ai lam hpe madun taw nga ai rai. Dai ni n nga ai, tsawra myit n rawng ai rai yang gaw, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni n re nga na nan Chyum Laika gaw asan sha tsun da ai. Karai Kasang a kashu kasha ni n re nga jang gaw, kadai a kashu kasha ni rai wa na ta anhte gaw? Dai hpe anhte atsawm sha myit sawn sumru ra ai. Karai Kasang a kashu kasha ni n re nga jang gaw, nat Satan a kashu kasha ni re ngu tsun yu ga re. Dai re ai majaw, dai ni na, nu wa hpunau ni, anhte yawng hkra dai gaw, nambat langai hku na gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni i sape ni re yang gaw, tsawra ai arawn alai anhte gaw nga ra ai, tsawra ai myit anhte masha ni hpe shadum ra ai, ngut ai hpang anhte n kaja ai, moi na n kaja ai arawn alai lai ni hpe galai shai nna, changes of life i, anhte na asak prat moi na, asak prat hku n kaja ai hku asak hkrung hkawm ai n re hka, tengman ai, dinghpring ai hku na asak hkrung hkawm sa chye jang he, anhte dai tsawra myit hpe anhte lu shalai shaprat na rai nga ai. Ngut ai hpang anhte gaw, shada da tsawra myit rawng na matu gaw, ngut ai hpa baw ta rai nga jang gaw, anhte a masha na n-gun atsam hte sha gaw n mai ai. Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpyi na, dai tsawra ai myit hpe anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam hta jai lang ra ai re ngu na n-gun jaw mayu ai. Ga baw lahkawng, ga baw kasha lahkawng hku na gaw hpa baw ta nga jang gaw, shada da tsawra na matu gaw da, shada da mara raw ya ra ai da. Anhte ndai kaw nga ai ni yawng hkra dai gaw, shani shagu gaw, Yesu sharin ra ai kyu hpyi ga hpe anhte galoi tim hpyi ai. Kalang lang gaw, lani mi hta nhkawng lang hpyi hkrup ai ni mung nga na, masum lang hpyi ai ni mung ra na, dai gaw anhte hpa baw lawm ai ta nga jang, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya rit nga na, anhte shani shagu ngu na ram yin la ai. Rai tim, anhte gaw anhte bai san yu ga, kaja sha wa, anhte a manaw manang ni, makyin jinghku ni, kahpu kanau ni a mara hpe anhte lu raw kau ya sai kun? Kalang na anhte gaw myit ngai tsun ai hte maren shinggyim a myit grai ka-up taw nga ai re ai majaw gaw, ndai wa ngai hpe dai kaw dai hku tsun da ai, ya, ngai na ale bai du yu ga le, ahkri nga di tsun jaw da na, nga baw myit gaw anhte gaw malawng rawng taw nga i, dai rai jang anhte hkum anhte dum ra ai, hpa baw ta jang, Karai Kasang a kashu kasha ni n rai shi nga ai, ngu hpe anhte dum ra ai. Moi ga shaka dingsa kaw gaw, ami a matu mi, wa a matu wa i, an eye for an eye, tooth for tooth nga na tsun da ai. Rai tim, ga shaka ningnan hta anhte Karai Kasang hpe kamsham sai ni gaw hkan ra ai gaw, tinang a na, gara hku tsun, hpyen wa hpe pyi tsawra ya ra ai, ngu na tsun da ai. Kaga hpyen n re ai ni hpe tsawra na matu hka tsun da ai n re, hpyen wa hpe pyi tsawra na matu anhte hpe tsun da ai re. Anhte hpe shapyi bye jang maga mi de bai ja ya rit nga na tsun da ai. Tinang a shari jahpoi ya ai wa hpe gaw, shi ra ai ten hta tinang a na hpun palawng hpe pyi bai jahpun ya rit nga na tsun da ai. Rai tim, dai ni anhte dai hpe lu galaw sai kun ngu na anhte ga san, dai hpe galoi tim san taw ra ai. Ga shadawn langai mi tsun dan mayu ai. Ndai nta langai mi gaw da, shanhte kanu kawa hte kasha la kasha langai hte, kasha numsha langai, shanhte marai mali nga ai. Da, dai gaw kasha yan gaw Sunday school lung ai, pang rai nga, asak rai nga ai, dai hte, dai na shi kasha numsha wa gaw, shi gawk kahpu wa hte gawk n bung na hku rai nga, Sunday school lung ai mu, dai hte shi lung ai gawk kaw na sarama wa gaw, dai shani hta hpa baw sharin ya dat ai ta nga jang, nanhte shada da tsawra ra ai, ngu na sharin ya dat ai. Ngut ai hpang, tsawra ai myit hpe anhte jai lang na matu, gara kaw na hpang ra ai ta nga jang, dinghku kaw na, anhte a nta dinghku kaw na shawng hpang ra ai, ngu na sharin ya dat ai. Numsha dai gaw, dai hpe madat wa sai. Rai tim, nawku jawng kaw na nta wa ai lam hta, lam ntsa gaw, i, mawdawka ntsa gaw rai na nga, kahpu hte ga law hkat na hku rai nga, htinghtawng hkat, dai hku, rai kashun hkat ai mung rai yang rai na i, dai hku ga law hkat jang he, kanu kayen kawa gaw myit n pyaw rai na, shana yup na mahka hta, kyu hpyi shaloi hta kasha yan hpe tsun ai, nan hkawng, nan nau hkawng dan re ga law hkat ai gaw kaja ai arawn n lai n re, nu yan wa man n ra ai, ngu tsun ai da. Dai shaloi hta, numsha wa gaw, shana yup na mahka hta, shi hkrai shi sha gara hku bai kyu hpyi ta yang, Karai Kasang wa e, ngai dai ni sha mungga i, ndai sarama, Sunday school sarama sharin ra ai hpe na la sai, shada da tsawra na matu nga na sharin hkam la ngut sai re. Rai tim, ngai wa le, nye nta kaw na masha rai nga ai, nye kahpu hpe pyi ngai n lu tsawra ai sha, dai hku ga li ga law rai rai ai. Dai re majaw, Wa Karai Kasang e, ngai hpe, nye kahpu hpe tsawra lu na matu, nta masha yawng hpe tsawra na matu, manang ni yawng hkra hpe tsawra lu na matu, n-gun atsam jaw ya rit, nga na kyu hpyi ai da. Dai ga shadawn gaw anhte hpa baw yu la ra ai ta, yang gaw, shada da tsawra myit gaw anhte dinghku kaw na shawng hpang ra ai ngu hpe anhte sharin la lu ai. Tinang dinghku masha hpe n tsawra ai sha gaw, masha hpe tsawra ngu gara hku n mai byin ai da. Ngut ai hpang, dai tsawra ai myit gaw anhte shinggyim masha ni hku na galaw la lu ai ni, n-gun atsam n nga ai. Dai re majaw, anhte dai n-gun atsam hpe jaw ya lu ai Karai Kasang kaw anhte manoi manat nna akyu hpyi ra ai da. Dai rai jang he, anhte gaw tsawra myit, Karai Kasang ra sharawng awng ai arawn alai rai nga ai, shada da tsawra ai myit ngu ai hpe anhte lu, shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta lu jai lang na re ai da. Dai re majaw, dai ni nang kaw dung nga ai, i, nu wa hpunau ni yawng hkra hte tim, marai langai ngai hpe mi rai rai, tinang a gun dinghku masha mi rai rai, manaw manang mi rai rai, jinghku jingyu mi rai rai, tinang mara n lu raw ya ai masha nga jang, dai ni sha Karai Kasang kaw na akyu hpyi ga, n-gun atsam jaw ya na matu, dai mara ni hpe dat ya lu na matu, i, ngut jai hpang, anhte Chyum laika kaw mung rawng ai, tsawra ai myit hta, shi gaw hpa baw hpe da da, mara n chye matsing ai ngu na ma tsun da, ndai Korinhtu laika hta i, mara hpe ma n chye matsing ai nga na tsun da ai. Ya dai ni dai na, anhte masha ni na mara hpe ya ten du hkra naw, matsing da ai rai yang gaw, dai gaw anhte hkum anhte dum ra ai, tsawra ai myit n rawng shi ai, Karai Kasang a kashu kasha ajet n re shi ai, ngu hpe anhte galoi tim myit dum taw nga ra ai. Ga baw kasha masum hpang shadum hku na gaw, hpa baw hpe tsun ya ta nga jang gaw, shada da tsawra myit rawng ai jang gaw da, Karai Kasang hpe anhte shara chye jaw wa na da. Shada da tsawra ai myit n rawng dingsa sa gaw, anhte a myit masin gaw kadai hpe shara jaw da ai ta nga da, nat Satan hpe jaw da ai. Dai nat Satan kaw na sa ai, ngai ngu ai dinggren myit hpe shara jaw na, dai wa hpe shara la taw na, anhte Karai Kasang hpe shara n lu jaw ai byin wa na. Shada da tsawra ai myit rawng jang, dai hpe anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta lu jai lang sai nga jang gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe shara jaw sai ga re. Karai Kasang bungli galaw na matu, Chyoi pra Wenyi bungli galaw na matu, shara jaw sai ga re, ngu hpe anhte chye na da ra ai. Anhte 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 7 kaw na 8 kaw hpa baw tsun da ai ta nga, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa, kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. 8 gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai. Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw tsawra ai myit re ai majaw, shi kaw na rai jang, anhte tim shi a kashu kasha rai jang, shi kaw na rai jang, tsawra ai myit ngu rawng nan rawng ra ai, ngu tsun da ai re. Ya ndai gaw ngai she mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai, lai wa sai 2005 ning hta ndai Georgia State hta hpa baw byin mai ta nga jang, ndai Ashley Smith ngu ai numsha, shi gaw waitress rai nga ai, i ndai sa tau seng hkan bungli galaw ai saboi htu galaw numsha rai nga ai. Shi gaw hpa baw byin ai katu tai ta nga jang, ndai kaw na, Brian Nichols ngu ai la langai mi, shi gaw hpa baw byin ta nga jang, tara rung gaw shi gaw masha ni hpe roi rip ai majaw, rape galaw re ai majaw, shi gaw dai gaw, jep kadu taw nga ai ten, tara rung gaw i, jep kadu taw nga ai ten na, shi hpa baw byin ai ta, dai tara rung kata na, palik a na sanat kashun na, palik ni hpe gap sat da na shi gaw hprawng ai. Hprawng na he dai hpa baw galaw ta nga jang, ndai Ashley ngu ai, ndai Ashley Smith ngu ai numsha hpe shi gaw daza hkan galaw da ai. Daza palik ni shi e sa gap na hkrit ai majaw, shi gaw dai numsha hte kava la na, numsha dai hpe daza hkan galaw ai. Dai shaloi hta numsha dai hpa baw galaw ta jang, shi dan de daza hkan galaw kadu nga ai ten hta, dai Brian Nichols ngu ai la hpe Karai Kasang a tsawra myit lam garan kachyan ai. Shi hti ga ai ndai Rick Warren ngu ai ndai theologian i ndai chyum mungga hpaji ninghkring langai a na laika buk Purpose Driven Life ngu ai shi dai laika buk hpe shi hti da ai, chyum laika ni ma shi hti da ai majaw, dai Karai Kasang a tsawra myit lam ni shi garan kachyan ya ai ngut ai hpang, shi ndai Brian Nichols ngu ai wa shi asak prat hpe ndai hku sha n htum mat hkra, nang naw mai galai shai ai, ngu ga ni hpe shi gaw tsun na shi hpe dat ya na matu tsun ai. Dai shaloi, dai Brian Nichols ngu ai wa gaw grau tsun ai, ngai zawn re masha sat da ai wa kaw na Karai Kasang gara hku bungli galaw na n re ngu na shi e bai respond galaw ai. Rai tim, num dai gaw shi gaw asum jaw sha matut nna dai Karai Kasang a tsawra myit ni hpe, dai la dai hpe garan kachyan ya shaloi hpang jahtum la dai gaw shi hpe dat dat ya ai ra. Dai hpe yu nga, anhte hpa baw bai mu lu ta nga jang, anhte myit kraw lawang hta Karai Kasang hpe shara jaw na, shi a tsawra myit hpe jai lang yang, Karai Kasang hpe anhte kata hta bungli galaw shangun yang gaw, n mai byin ai, n nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw, dai rawng ai, ndai tsawra ai myit, unconditional love i, ndai nang hpe tsawra na ngai bai ngu ai sha, kaja kadim hkrak na, anhte grup tinang lu hkam sha na, shanhte a arawn alai ni, asak prat ni mung galai wa le, ga byin law nga ai hku ni, anhte ni hpe Karai Kasang a tsawra myit